Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр пурне те эфирта тӗплӗ калаҫу. Студире эпӗ Светлана Лекимова тата Чӑваш Республикинчи композиторсен пӗрлешӗн председателӗ, Чӑваш патшалӑх филармони пуҫлӑхӗ Николай Казаков. Сывлӑх сунатӑп. Ырӑ кун. Николай Нилович, пурте пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ, пирӗн кӑҫал культура ҫулӗ пуҫланчӗ. Республикӑра пур ҫӗртре те тӗрлӗрен те тӗрлӗ мероприятисем иртеҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх филармони вара пире мӗнпе савӑнтарать-ха? Культура ҫулӗ пулни, паллах, пире питӗ савӑнтарать вӑл. Мӗншӗн тесен, эп шутлатӑп, патшалӑх культура ҫине тата тимлӗрех пӑхӗ тесе ҫак ҫул. Филармони пирки каласан те чи паллӑ пулӑмсем вот февральтех пуҫланаҫҫӗ ӗнтӗ пирӗн Ҫавал ушкӑн Сочире пулмалли хӗллехи Олимп вӑййисене каять. Унта питӗ нумай ҫӗршывсенчен пулӗҫ ӗнтӗ, ҫавӑнпа шутлатӑп. Чӑвашсем мӗнле юрланине, мӗнле ташланине унта пурте кураҫҫӗ, кураҫҫех тесе. Мӗншӗн тесен вӗсем эрне хушшинче питӗ нумай унта концерт кӑтартаҫҫӗ Сочинче. Ҫавӑнпа эп савӑнап пирӗн Ҫавал ушкӑна суйласа илнӗшӗн. Вӑл ӗнтӗ пӗлтерет, пирӗн артистсем начар мар ӗҫлеҫҫӗ тесе. Ку пӗрремӗш февральтех ӗнтӗ. Ну, февраль уйӑхӗнчех тата нумай-нумай эпир ҫӗнӗ концертсем кӑтартатпӑр. Вот сирӗн телерадиокомпанипе пӗрле эпир ирттеретпӗр Ольга Прокопьевӑн юрӑҫӑн концертне. Вӑл Сеҫпӗл ушкӑнра юрлать. Ну, чи савӑнтараканни ӗнтӗ вӑл пирӗн ҫак филармонинче ҫӗнӗ-ҫӗнӗ артистсем килни. Эп яланах питӗ тӗлнеп, ӑҫтан тухаҫҫӗ тесе нумай чухне эпир ведь вӑрҫатпӑр, халь ачасем вӗренмеҫҫӗ тесе, вӗрентекенсем вӗрентмеҫҫӗ тепӗр. Апла пулсан теп ҫавӑн пек талантлӑ ачасем кӑҫтан сиксе тухаҫ-ха тесе. Пирӗн нумай ушкӑнсем чӑнах та улшӑнчӗҫ, ҫамрӑксем килеҫҫӗ, татах килсе тӑраҫҫӗ. Халь те эпир вот ҫӗнӗ ҫамрӑк ачана илтӗмӗр Ҫеҫпӗл ушкӑна. Эп шутлатӑп, вӗсем ҫак культура ҫулӗнче халӑха тӗлӗнтереҫҫех тесе. Тӗплӗрех программа пирки каламастӑр-и? Ну, программа унта ҫав Ольга Прокопьева вӑл пӗччен ку таранччен концерт лартса курманччӗ, анчах та вӑл ман шутпа питӗ талантлӑ юрӑҫ тесе шутлап. Эпир унпа пӗр 3 ҫул каялла Киргизинче пыракан тӗрӗк халӑхӗсен эстрада юрӑҫисен конкурсне те хутшӑннӑччӗ. Эп жюри членӗ пулнӑччӗ. Вӑл унта юрларӗ. Чӑваш эстрада юррине вот ҫавӑн пек тӗнче шайӗнче юрлама пултарать вӑл. Ҫавӑнпа эп унтан кӗтеп тата вӑл аталанасса, малалла ҫӗнӗ юрӑсемпе савӑнтарасса. Кӑҫалхи ҫул чӑнах та питӗ интереслӗ иртет иккен. Ҫапла пулсан та пӗлтӗр те филармони питӗ тухӑҫлӑ иртнӗ ҫул. Каласа пар-ха, мӗнле ҫитӗнӳсем пулнӑ пӗлтӗр? Ну, пӗлтӗр сирӗнпе пӗрлех ӗнтӗ, телерадиокомпанипе пӗрле эпир Чӑваш ҫӗрӗн чи лайӑх юррисем концерт кӑтартрӑмӑр. Вӑл концертра пирӗн талантлӑ композиторсен паллӑ композиторсен юрӑҫисен композиторсен юррисене эпир ҫӗнӗлле янӑраттартӑмӑр ӗнтӗ. Вӗсем халь те кашни концертрах янӑраҫҫӗ. Филипп Лукин, Григорий Хюрби, Анисим Асламас тата ытти ытти халӑх юррисене ҫӗнӗ инструментсемпе халӑх умне кӑлартӑмӑр ӗнтӗ. Эп шутлатӑп, пирӗн вӑл юрӑсене манса каймалла мар тесе вӗсене вот ҫавӑн пек ҫӗнӗ аранжировкӑсем туса, ҫӗнӗ оркестровка туса халӑх патне ҫитерсех тӑрас пулать. Ҫавӑнпа эп савӑнап, ҫавӑн пек майсем пирӗн патшалӑх тупса парсах тӑрать. Вот нумай калапӑр эпир пирӗн грант пур ҫавӑн пек ятарлӑ профессиллӗ ушкӑнсем валли. Ҫав грант вӑл питӗ вӑйлӑ пулӑшать. Ҫавӑнпа та вот пӗлтӗрхи ман шутпа ну, чи паллӑ пулӑм ӗнтӗ ҫак. чӑваш юррисем тухни. Ну, тата нумай концертсем кӑтартатпӑр эпир. Вот пирӗн филармонинче мана питӗ килӗшет. Ҫавӑн пек эпир пысӑк хырӑмлӑ хӗрарӑмсем валли ятарлӑ концертсем кӑтартатпӑр. Унта классикӑллӑ музыка янӑрать, пирӗн камерлӑ оркестр ятарласа Моцарт, Вивальди, Бетховен хайлавӗсене выляса парать. Вара эпир шутлатпӑр ҫав пӗчӗк ҫуралман ачасем пӗчӗкренех ҫав классикӑллӑ музыкӑна итлесе ырӑ, лайӑх, ӑслӑ ҫынсем пулаҫ тесе мана питӗ кӑмӑла каять вӑл. Концерт пӗтсен питӗ савӑнӑҫлӑ амӑшсемпе ашшӗсем тухаҫҫӗ. Пурте пӗрле вот ҫавӑн пек пысӑк хырӑмлӑ хӗрарӑмсене курсан питӗ интереслӗ вӑл. Эп шутлап вӑл кирлӗ япала пуль тесе. Питӗ лайӑх. Николай Нилович, эсир мӗн пӗчӗкрен юрӑ-кӗвӗпе туслӑ пулса пурӑннӑ. Пурнӑҫ тӑршшӗпе тӗрлӗрен хайлавсем шутласа кӑларнӑ. Калӑпӑр, чӑваш эстрадӑра та сирӗн юрӑсем чи сумлисенчен йышӗнче. Тата калама та ҫук ӗнтӗ, Нарспи мюзикл чӑваш халӑхне аталанма пулӑшрӗ. Тата пӗр картлашкине ҫӳлерех лӑхрӑмӑр ӗнтӗ эпир. Малашне сирӗн пултарулӑх ҫулӗпе шутласан мӗнлерех ҫӗнӗлӗхсем пулаҫҫӗ? Каласа пар-ха. Ну вот тепӗр япала ӗнтӗ эпир ҫав Нарспи мюзикла видео ӳкертӗмӗр ӗнтӗ. Вӑл мӗнле пулать пӗрремӗш чӑвашла музыкӑллӑ фильм ӗнтӗ. Вӑл видео ҫеҫ мар, ҫавӑн пек кино пек эпир турӑмӑр. Ҫавӑнпа эп шутлап ҫак культура ҫулӗнче эпир ӑна халӑх патне ҫитеретпӗр тесе кашни ҫын, кам Шупашкара Нарспи мюзикла килсе кураймасть, килӗнче илсе хӑйӗн килти телевизорпа пӑхма пултарӗ тесе. Тата питӗ лайӑх япала вӑл. Унта хутшӑннӑ артистсем ведь пирӗн Нарспи ролӗнче те виҫӗ хӗрача вылянӑ. Малалӑхне те вӗсем, эп шутлап, ҫӗнӗ-ҫӗнӗ чӑваш юрӑҫисем ҫав Нарспине хутшӑнӗҫ тесе, анчах та пӗрремӗш юрланӑ артистсем вот хӑйсене асилме те лайӑх тесе шутлап, тепӗр 30-40 ҫул иртсен пӑхаҫ те вот эпир ҫавӑн пек Нарспи мюзиклта хутшӑннӑ тесе. Ҫавӑн пек мюзиклсем вӗсем яланах ӗнтӗ чӑваш халӑхне килӗшнӗ, яланах вӗсене нумай ҫын ҫӳренӗ, ҫавӑнпа эп шутлап, ҫӗнӗ-ҫӗнӗ мюзиклсем ҫырмалла тесе халӑх ыйтать тӗкки, ӑна ҫырас пулать, ӗҫлес пулать ҫавӑнта. Халӑхӗ ыйтать, питӗ ыйтать. Вара ҫав мюзиклсем ҫырмашкӑн мӗн хавхалантарать сире? Ну, музыка ҫырас ӗҫ вӑл хӑех питӗ пысӑк телей тес пать, мӗншӗн тесен ҫавӑн пек юрӑ мюзикл мар, пӗр-пӗр кӗвӗ ҫырсан та питӗ хавхаланса каян, пурнӑҫра урӑх Ним те кирлӗ мар пек туйӑнать. Вӑл хӑех телей ҫавӑн пек таҫтан кӗвӗ персе анни, кӑҫтан кӗрет вӑл чуна кӗни. Ҫавӑнпа вӑл питӗ мана савӑнтарать, но калама пултарап, пурнӑҫра вӑл чи телейлӗ самантсенчен пӗри. Чӑнах та телейлӗ самант вӑл, анчах та мӗнле шухӑшсем кӗреҫҫӗ ҫывӑрнӑ чух-и, тутлӑ тӗлӗк курнӑ чух хӑвӑртрах вӑранатӑр та ҫырса хуратӑр е кӑнтӑрла? Ну, вӑл темле самантра та пулма пултарать. Питӗ ӗҫ нумай чухне те музыка пуҫа пырса кӗме пултарать. Таҫта тем те ӗҫлес пать ҫав самантра та калама ҫук ӑна, ӑна никам та ӑнлантарса параймасть пуль тесе шутлатӑп эп. Мӗнле кӗрет вӑл. Ытларах ӗнтӗ вӑл мӗнле туйӑмсене палӑртни ӗнтӗ вӑл музыка. Вот сӑмах вӑл урӑхларах япала, а музыка вӑл пӗтӗм ҫав туйӑмсене кӑтартаян тӗкки вӑл кӗвӗ ытти тата такама та килӗшме пултарать. Композиторӑн унӑн ятарласа ҫырма та пӗлес пулать. Вот халӗ нумай пулмасть Арҫук Тарасов ҫырнӑ «Мунча кунӗ» пьеса валли музыка ҫыртӑм ӗнтӗ. Унта эпир Валерий Николаевич Яковлев режиссерпа ӗҫлетпӗр. Вӑл Яковлев ҫавӑн пек режиссер, музыкине вӑл хӑех илтет. Ҫавӑнпа ман кунта тӗллев тес пать, вӑл мӗн илтнине вот шыраса тупас пать, ҫавна ҫырас пулать. Ҫавӑнпа вӑл пӗр япала ӗнтӗ сцена валли ҫырнӑ юрӑ вӑл. Тепӗр япала, ҫавӑнпа вӑл, ну, калама пӗлмесӗр ӑнлантарма. Эпир сирӗншӗн питӗ савӑнатпӑр, ӑнӑҫу сунатпӑр. Кунта килсе курнӑшӑн питӗ пысӑк тав тӑватпӑр. Сирӗнпе те хаклӑ телекуравҫӑсем сывпуллашатпӑр, чипер юлӑр.